Ikomi, egati y'ayari togendererete gokwariganeria ase ekeunga chinsa ibere obotuko bwa rero, karibu inkoyamanyie ase okoyachutia ekero chiaragire chinsa ibere oyanyore ase enchera ere ey'oboikeranu. Wilson Makori koruga ase ensemo y'ebimanyererio nere tokobwaterana na inche ngokoyaretera nigo nkorokwa Ruth. Kemonto. Togochaka rimo rioka na asara y'omorero ase omorero omotindi obete gokobwata enyomba y'amafuta ase chinsemo chi'amakutano ime gose ase chinsemo chia Nyambera ime y'omochie obosongo ase ekaunti ya Kisii ase nonye nabo emeroberio yabete kegochakigwa y'okorimia omorero oyio rimo rioka korende egatoka Nigo omorero oyio okonyora obeire gokobwata chibicha echio oroche igabu ase escreen yago mwanche omorigereria, na omorero omotindi obete gokobwata enyomba y'egoroba ase egetuo ki'amafuta ase ensemo ya Nyambera ime y'omochie obosongo ase ecounty ya Kisii obotuko bogokira rero ase nonya nabo emeroberio yabete kegochakigwa yokorimia omorero oyio rimo rioka Na goika bono ekio kiabete kegochakia omorero oyio tikiraba gekomanyekana, aase boigo abanto gose ase obotuki bwachakigwe, erikoeneki buna ekio giachagetie omorero oyio inkomanyekana kere rimo rioka. Togotigana naye bono omwanchi omorigereria na gosuka gochia ase oroboti ronde omomanyi bwe chisemi gose oyobwate amasomo aigoro oyomanyekanete buna Victor Orenge korwa Kenyenya ime y'ebunge ya Bomachoge nigo abeire kagwesokia na gokwanera igoro y'ogokong'a kw'obogima anene amagori y'ebinto ebio abeire kagoteba biabeire bigokina goika egesara gokwana korwa ase omochie Bosongo Nigo abeire kagoteba buna nigo okomiga oko okonene kogenderete koenekigwa ase omwananchi obotambe oyio osinyire kogora nonya nebinto biria ebisinini ebisinini atakeire gotumekera ase enka yaye. For the last few days bei ya bidhaa imeongeza kuanzia nyanya. Saa hii ukiangalia nyanya moja inagharimu shilingi ishirini na kuna watu ambao hawawezi nunua hata nyanya moja. Na hii saa sijui ni serikali nitalaumu, sijui ni wakulima nitalaumu. Na hii imeathiri Wakenya especially now students. Saa hii kuna msemo wanasema kwamba ni kuinama. Mwanafunzi ako chuo kikuu anastahili akule vizuri ndio angalau akuwe na matumaini ya kusema kwamba amesoma aishi maisha mazuri ayaishi. Uh, ukiangalia tena tukiangazia maswala tena ya, ya energy tuanzie gas. Gas saa hii imeongeza imeongeza mpaka watu wameweka mitungi kwa nyumba, wanasema afadhali hata niende nyumbani. And I'm asking myself, is nyumbani better than where they are staying? That is a, a question that I'm posing to the government to, to even uh, audit the prices of uh, uh, energy. Juzi kuanzia jana tuliona kwamba wa, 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 the owners wa matatu waligoma. Kwa nini? Kwamba bei ya mafuta imeongeza. Swali kuu, yule mkulima ambaye ako nyumbani angetaka hata apate huduma ya muhimu, kwa mfano matibabu ya hospitali kama KTRH hapa, atoke Kenyenya kwetu huko mpaka afike uh, Kisii apate hata nauli peke yake, ndio apate huduma ya kimsingi ambayo inaweza mwezesha aishi. Gokwana boigo ekero ekio omonche omorigereria nigo Victor Orenge abeire kagoboria eserekari gotegerera amaganio y'abanainchi naboigo gotegerera abasemi baye ekero bagenderete korwa obosemi igoro y'ayio abanainchi baganetie ime y'ense ya Kenya egati yabo ogokeanerigwa ebirengo bi'obogima ime y'ense ya Kenya korende tari ase abanainchi gokora okorobekana. I'm appealing to government kindly uh, visit the price of this uh, price, uh, fuel so that now Kenyans can even think they are at home. Saa hatuishi kwamba tuko nyumbani. This is where we belong and we, we should even have the obligation of saying that we should be led this way. Uh, hata viongozi tunawasi kwamba Wako hapa viongozi wengi ambao wanaweza washauri kwamba fanya vitu namna hii eh? Wakati mwingine serikali hata wale ambao sio serikali, huwezi amuka leo useme hiki kitafanyika. Shauri watu wako, watu ambao wako na hekima mzuri hata kwa kuambia wale ambao ni viongozi kwamba fanya hivi, at least watu waweze kuwa na afueni. Tena huu msimu umekaribia, msimu wa kura, ambapo tunaona kwamba kuna furugu. Jana tuliona watu wakichoma magari za watu. Mimi siungi mkono kwamba kuchoma magari za watu ni vizuri, sababu unasapata hata huyu mwenye hii gari alienda akakopa mkopo akanunua hiyo gari, at least atoe hata mamake nyumbani imsaidie mpeleke hata hospitali ama aendee kazi. Watu ambao ni Wakenya, acha kusema kwamba Ruto tosha, fulani tosha. Jua kwamba yule ambaye nitamchagua ni mtu ambaye ako na utu, ambaye atasaidia Kenya kwa ujumla. Hata kaunti yetu ya Kisii, sitaki kusema kwamba mimi nitaunga Arati, nitaunga nani. Kila mtu amewekwa katika mizani kwamba huu muda wa miaka ambayo alipewa ama atapewa amefanya nini. Hiyo that track record can help somebody know that this person is really a person who can help Kenyans. Maswala na kawi is the backbone of economy. Ukiona saa hii mafuta yakipanda kila mara kila mara, it means that everything is sabotaged. Kindly the government revisit that thing without rioting, without protesting, so that you can really prepare. Omowaziri bwe chisemi meye county ya Nyamira CPA Emil Ongaga niga gakorwa ase egetogo chia Sabasaye gwesokia ase obonge na kobwatera chikosi chia magoko ase amaboko abo erikoene kibuna ngochikwegendereri bare ase amatuko are bosio gokwana korwa ase county eyo nigo abere kagoteba buna eserikali ya county ya Nyamira inse ya omogavana bwe county ya omosike Amos Kimwomi Nyaribo nigo egenderete gosegeta nabo igo gosira chisemi gwetera ase chikosi chia amaboko anene chi vocational training institutes. My name is CPA Emily Ongaga, kwa waziri wa elimu, teknolojia na ufundi. Department yangu ya education ndio ile department ambayo inasambaza uji afya katika mashule, na hii uji afya tukishirikiana pamoja na department ya agriculture. Pamoja na hayo, Your Excellency, katika department yangu ndio ile ambayo inasimamia ufundi. Ufundi ni vocational training. The future is vocational training, technical skills, na katika ward hii yetu ya Wenyamatuta tunayo vocational training moja Nyainogu, na ninaendelea kuwahamisha wazazi, tafadhali encourage your youth to attend, to enroll in vocational training. His Excellency the Governor is supporting around 2,000 trainees. Last year, we partnered with the KCB Foundation to ensure that we build skills within our young people. Around Nyamira County, we have a total of 26 vocational training, and parents, wakulima, nimesikia kwamba you are coming from different sub-counties. In your sub-county, we have around 26 vocational training. Find out ile ambayo iko karibu na wewe, na please encourage our youths to attend to vocational training. His Excellency the Governor is paying their fees partly. The student pays 5,000 and His Excellency the Governor pays the other 5,000. At the end of the training, they will be given startup kits. Kwa hivyo wazazi, tuhamasishe vijana wetu waende katika hizi vocational training. Nabo igo togotigana na yuma nchumurigereria na gutigara ase chisemi korwa ase serikali enene. Omorai bwense ya Kenya Daktari William Ruto nigo abeire kagoteba buna nigo kera omworokigwa ime yense ya Kenya abwate obosibori bwokwenyorera chisemi korwa ase chinsemo ao ime yense ya Kenya gokwana korwa Ganze ime ye county ya Kilifi ekereikirana ase omoyega bwogwaka mbuya ase ogosasima nigo abeire kagoteba buna eserikali yense ya Kenya nigo egenderete gusira chisemi na kubika emiroberio ao erikoene kibuna kira omworokiwa ime yense ya Kenya nigarachi kwenyorera chisemi ase encherere y'obwikirano. Na ndio sababu nimesema ya kwamba hatutaki elimu iwe tena ni mambo ya watu wachache. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi kwa miaka mitatu nimeongeza budget ya masomo kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700. Ndani ya miaka mitatu nimeajiri waalimu 100,000 zaidi kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumejenga madarasa 25,000 mpya kuhakikisha kwamba mtoto akienda shuleni anapata nafasi ya kusoma. Lakini mimi najua ya kwamba bado hapa Kilifi County kwa mfano, wacha niwaeleze, niwapatie statistics. Kwa miaka mitano kutoka 2017 mpaka 2022 walimu walioajiriwa hapa Kilifi walikuwa walimu 700, lakini kwa miaka 4 kutoka 2022 mpaka leo tumeajiri walimu 2860. Yes, kwa sababu mimi nataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, na niko na sababu ya kutosha. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo na warai na wasihi wazazi wetu, chiefs wetu, wazee wa mitaa wahakikishe ya kwamba hakuna hata mtoto mmoja anabaki nyumbani wakati shule inaendelea. All our children must be in school. Boigo gokwana ekere ki'omwanchu morigereria, omorai bw'ense nigo abakagotogia ebima y'obobweni ya SHA na goteba nigo egenderete korwa obokoreri obuya gochia ase abanainchi korwa chinsemo ao anene ekero bagoikerana ase okwenyorera obokoreri bw'obochenu korwa ase chinyagitari ao ao. Boigo nigo abeire gakorwa ase egeto gochia ase abanainchi bonsi baria batarairikia ase ebima eyio kwerikia rimo rioka erikoeneki buna nkwenyorera bare obokoreri obuya naboigo esere obokonyi bw'eserekari anene ekero bakorigia obobwenia goetera ase ebima eyio. Kila mwezi tunatuma pesa kutoka SHA kwa miaka kwa mwaka moja na nusu tumetuma hii Kilifi 1.4 billion shillings hapa Kilifi, na sasa county government iko na uwezo kupanua mahospitali yetu, zahanati, dispensary, health center, kwa sababu wakitibu wananchi tunawalipa pesa kama tunawapatia kutoka SHA ile. Na wauliza wananchi wa Kilifi na wa Kenya, kila mtu ajisajili ndani ya SHA ndio tuweze kuwa na data ya kujua madawa kiasi gani ipatikane, wauguzi kiasi gani wapatikane, vifaa kiasi gani ipatikane, na tuhakikishe ya kwamba afya isiwe ni starehe ya watu wako na kazi ama uwezo ama pesa. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi. Wewe mwananchi wa Kenya, tunataka uende hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mambo ya pesa ibaki serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kupitia bima ya SHA walipe. That is what we want. Mwancho morigereria narayi korwa ase ekeunga chinsa ikomi chia bono magoroba Cyrus Nyakundi nairane akomanya ayio amo nayende amange ase enchera y'oboikeranu chikoraga chinsa ikomi ngwakere mbuya mono yabene ase eng'encho gosanga gotegerera naboigo korigereria Getembe TV. Genda gotobwatia ase emitandao yaito ya Facebook naboigo YouTube buna Getembe TV ekero twabwatiranire nere Wilson Makori korugaria ase ensemo y'ebimanyererio Elvis gose DJ Creeper nere twabwatiranire nere kwenekia eriogi ne chibicha biagweikeire na inche nakoyaretera nigo nkorokwa Ruth Kemunto genda gotwara oborigereria bore obuya. Ime ya Getembe TV.